Wel, mae'r cystadlu'n parhau yma yn y cylch moch, a da ni wedi cyrraedd dosbarth 145 wan, y Moch Cyfoes Pur sy'n cael y sylw heddiw, a'r baconers, y Moch Trwm sy'n cael y sylw erbyn hyn. A mae gennau gwmni arbennig fel arfer Betsan Williams, ti'n rhaid? Gwyd, diolch yn fawr. Da iawn. Ni wedi gweld dipyn o gystadlu a da ni wedi cyrraedd pen llanw ar y pwysau tryma mewn ffordd. Ie, na beth sydd gyda ni fan hyn, y baconers fan hyn, sef y pwysau tryma sy'n y ffair eiaf eleni. Felly, mae werth gweld odyn. Maen nhw'n moch o maint. A mae'r cliw, maen nhw'n galw nhw'n boch pwysau baconers. Mae hain yn mynd i fod mwyafrif o hain yn mynd ar gyfer bacon. Ydy, na chi, ie, dyna beth mae'r diben y moch yma da, ar gyfer bacwn. Mae'r mwy o'r hyd gyda chi fan hyn ar dyfnder y corff hefyd ar gyfer y math yma o foch. Oeddwn ni'n sôn yn gynharach bod chi'n cadw moch yn yr ysgol mwyn annog y plant ifanc yma i gael diddordeb, ond mae gennym ni hen stager ar y pen draw, Cofymco, wedi dechrau dangos moch, dwi'n siŵr beth i hanes Mari. Ie, warau teg iddi, mae'n rhoi tro arni. Mae'n braf gweld yr plant ifanc hefyd yn cymryd rhan yn yr arddangos a cadw'r traddodiad i fynd. A dyna'r bwriad sy'n ni'n yr ysgol i gadw diddordeb yn y diwydiant. Dim ond o ran y moch yma, da ni'n gweld yn y sioe yn yr haf, mae'r moch allan yn y cylch a maen nhw dan reolaeth. Di hain ddim yn cael ei handlo lawer, so mae'n dipyn o beth i'r moch gorfod o ddofain y bobl yma hefyd. Odi, mae'n tipyn o sioc iddyn nhw, a fel chi'n gweud na, dyn nhw ddim yn cael ei handlo gwmynt, ond mae'n tipyn o her i arddangos nhw, a chi'n gweld mod y bord ar y pren gyda'r arddangoswyr i helpu nhw gyda'r arddangos wedyn. Achos wyt ti'n gallu ffrenio bistach neu heffer neu ddafad i fynd ar denyn o'n moch. Mae gen nhw frens i hunain, does ni'n meddwl i hunain. Yn enwedig pan mae rai sy'n gallu gweld, mae'r bryd Cymreig, mae'r clusten tueddi fynd dros y llyged, so dyn nhw ddim yn gallu gweld gymaint, ond mae rai y petrain falle, mae'r clusten ddim gymaint ar y llyged, maen nhw'n gweld mwy wedyn, so maen nhw'n mynd pan maen nhw'n gallu. Ie. Sbyw ti'n ffafrio dy hunan te? So ti'n mynd am y moch Cymreig? Cymreig, ie, moch Cymreig bydden ni'n ffafrio. Maen nhw'n boblogaidd iawn, a dyn ni wedi gweld nhw'n cael lot o lwyddiant yn y ffair ac yn y sioe. A mae'r siap na, maen nhw'n all-rounder o ran ar gyfer cig a o ran magi hefyd. Na'r moch Cymreig bydden ni'n ffafrio. Faint o groesi sy'n digwydd ar fochyn neu hwch Gymreig? Oes yna groesiadau o gri? Mae rai fel y petrain gallech chi fod yn rhoi ar mwyn sicrhau bod ddim gormod o fraster ar y cig wedyn. So chi'n gallu gwneud groesiadau gwahanol i gael mwy o hyd os ydych chi moyn bryd penodol arall wedyn. Wel, sa ddim lot o foch yn y gylch ar y funud, ond mae Mr Loveless yn pendronyn o arw draw yna. Ydy nawr ar y teg, mae her weddol gyda fe fan hyn ar ei dwylo. Diolch am y tro. Y shed foch, Betsan Williams yn cadw cwmni. Da ni wedi bod yn cadw golwg o drychar hyn. Wel. Da iawn. Mae'r rhai bod wedi talu'r beirniad, Betsan. Mari. Am y tro cynta. Mari ni wedi bod yn helpu Myrddin James i ddangos. A wedi gweld y garden goch. Beginners luck go iawn. Fantastic. Da iawn. A'r ail wobr yn mynd i fferm Penlan Ceredigion. A'r dryder wobr hefyd yn mynd i Ceredigion. Ond y wobr gyntaf hefyd yn Ceredigion ni, Dol Iron, Myrddin James, ond Mari sy'n cymryd y clod i gyd. Mae'n mwynhau'r clod. O, fi'n ddim stop pan i wan. Na, chwarae teg, mae'n her i wneud am y tro cyntaf hefyd. Da iawn. Betsan, diolch i ti yn adru am dy gwmni a dy help a roi fi ar ben ffordd. Hwn i draw i weld beth sy'n gen Mari i ddeud. Dim problem. Be oedd hynna? Beginners luck go iawn, ie? Wel, dwi wedi cael cot special lwcus Myrddin. Mae gen i fawr sôn 14 oed. Dal yn ffitio. A mae'n lwcus yn amlwg. Mae'n lwcus. Eidi awn adre. Tio be? Mae Myrddin yn trio cael fi mynd ar mochyn adre. O, fi rai ti wan, o fi. Ella fyddai'n y sioe, Iwan. Yn dangos. Fori mae'r ocsiwn, gyd i byrnu o fori. Watch this space, Eiron. Watch this space. Dwi wedi dal y bug gwan. Sbiad yn siwtio fi. O, coch ti'n y bethau, dyn nhw. Dwi'n byrsian, sti. Wel, dda'n Mari. Dwi'n brawd o honna ti. Diolch yn fawr.